Le couteau trancha l'air comme une lame de guillotine, effleurant la joue de Sébastien d'un cheveu de sang. Nicolas hurla son nom, un cri primal qui fit trembler les vitraux de la cathédrale, tandis que les triplés, ces ombres jumelles du passé, surgissaient des ombres comme des fantômes vengeurs. Dans cet instant suspendu, où le monde bascula dans le chaos d'un amour profané, Sébastien comprit que leur oui l'éternel n'était qu'un murmure fragile face à la tempête familiale. Paris bruissait sous un ciel d'octobre incertain, où les feuilles des marronniers de la Seine dansaient comme des confettis oubliés d'un carnaval mélancolique. Sébastien Duval, 32 ans, architecte aux lignes pures comme ses croquis, ajustait sa cravate devant le miroir de leur appartement haussmannien du Marais. Ses yeux verts, hérités d'une mère bretonne au conte de sirène, reflétaient une joie timide, presque coupable. Aujourd'hui, il épousait Nicolas Laurent, son amour de 10 ans, celui qui avait transformé les nuits solitaires en symphonie de rire et de caresses. Pourtant, au fond de son cœur, une ombre persistait, les Laurent, cette famille de banquiers lyonnais aux traditions rigides comme les remparts d'une forteresse, n'avaient jamais vraiment accepté leur union. C'est un caprice, avait murmuré la mère de Nicolas lors du dîner de fiançailles, ses perles serrées comme un rosaire contre l'hérésie. Nicolas, quant à lui, était l'antithèse de Sébastien, un journaliste freelance de 35 ans, aux cheveux châtains en bataille et au sourire qui désarmait les foules. Fils aîné d'une fratrie de 5, il portait en lui l'insouciance d'un été provençal, mais aussi le poids invisible des attentes paternelles. Ses frères, les triplés Alexandre, Benjamin et Clément étaient les jumeaux parfaits de cette lignée, 30 ans, identiques jusqu'à la fossette au menton, tous trois ingénieurs chez Peugeot, mariés à des épouses discrètes, pères de bambins blonds. Ils incarnaient l'héritage Laurent, ordre, procréation, discrétion. Sébastien les avait toujours sentis comme des loups en costume 3 pièces, guettant le moment où ils trahiraient leur sang. Le mariage se tiendrait non à Paris, mais dans la chapelle familiale des Laurent, perchée sur une colline de la Drôme, un bastion de pierre du XVIIe siècle entouré de vignobles qui exhalaient le vin et les secrets. C'est neutre comme la Suisse, avait plaisanté Nicolas pour apaiser les tensions. Sébastien avait ri, mais son estomac se nouait. Il imaginait les triplés, alignés comme des sentinelles, leur regard froid scrutant chaque baiser volé. La veille au soir, lors de la répétition, l'air était déjà chargé d'électricité. La mère de Nicolas, Élisabeth, aux lèvres pincées sous son chignon impeccable, avait serré la main de Sébastien avec une vigueur qui masquait le dégoût. « Fais en un homme heureux, mon fils le mérite », avait-elle susurré, comme si leur amour était une maladie à guérir. Le père, Henri, un colosse aux tempes grisonnantes, avait hoché la tête en silence, son cigare éteint comme un symbole de résignation. Les triplés, eux, avaient ri trop fort aux blagues, leurs épouses rougissant à leur côté, mais ses yeux bleus identiques, froids comme l'acier s'attardaient sur Sébastien avec une intensité qui le glaçait. Cette nuit-là, dans la chambre d'hôte aux poutres apparentes, Sébastien et Nicolas s'étaient aimés avec une urgence presque désespérée. Les corps entrelacés sous les draps de lin, Nicolas avait murmuré contre sa peau, « Demain, nous serons mariés. Rien ne nous arrêtera. » Sébastien avait acquiescé, mais ses doigts traçaient des cercles nerveux sur le dos de son amant, comme pour ancrer ce moment dans la chair avant que le monde ne le déchire. Le matin du mariage, le soleil se leva sur la Drôme comme un amant paresseux, baignant les vignes d'une lumière ambrée. Sébastien enfila son smoking sur mesure, taillé dans une laine italienne douce comme un baiser. Nicolas l'aida, ses mains tremblantes effleurant sa nuque. « Tu es beau, Seb. » Comme un tableau de Monet sous la pluie. Ils rirent, mais le rire sonna faux, écho d'une peur qu'ils taisaient. La chapelle Saint-Vincent, avec ses vitraux dépeignant des vendanges bibliques, bourdonnait d'une centaine d'invités, amis parisiens exubérants, cousins lyonnais guindés, et au premier rang, la famille Laurent, figée comme une fresque. Sébastien remonta l'allée au bras de sa sœur cadette, Élise, qui essuyait une larme discrète. Nicolas l'attendait devant l'autel, rayonnant dans son costume bleu nuit, un sourire qui illuminait les ombres. Le prêtre, un vieil homme aux rides comme des sillons de vigne, entama la cérémonie d'une voix rocailleuse. « Nous sommes ici pour unir Sébastien Duval et Nicolas Laurent dans les liens sacrés du mariage. » Les mots flottaient, solennels, tandis que les anneaux scintillaient dans leur boîte de velours. Sébastien sentit son cœur gonfler, pour la première fois, il crut à l'éternité. Puis, ce fut le chaos. Au moment où Nicolas prononçait « Je le veux », les portes massives de la chapelle s'ouvrirent dans un grincement infernal, laissant entrer un courant d'air chargé de lavande et de rage. Les triplés surgirent, Alexandre en tête, brandissant un dossier de papier jauni comme une arme. « Arrêtez !» Tout de suite, tonna-t-il, sa voix multipliée par l'écho des nefs.
Benjamin et Clément flanquaient leurs frères, leurs visages identiques tordus par une fureur miroir. Les invités retinrent leur souffle, Élisabeth porta une main à sa poitrine, Henri se raidit comme un chêne foudroyé. Sébastien sentit le monde basculer. Nicolas pâlit, ses lèvres formant un nom muet. Les triplés avancèrent, leurs pas claquant sur les dalles comme des coups de marteau. Ce mariage est une farce. Nicolas, tu ne sais pas qui est vraiment cet homme, cracha Alexandre, agitant les documents sous le nez du prêtre éberlué. Les murmures enflèrent, une tante s'éventa frénétiquement, un ami de Sébastien serra les poings. C'était le dossier, des lettres anciennes, des photos floues, des preuves d'un passé que Sébastien avait enterré sous 10 ans de mensonges pieux. Un scandale familial, une liaison brève et destructrice avec un cousin éloigné des Laurent, des années plus tôt, quand Sébastien n'était qu'un étudiant perdu à Lyon. Une erreur de jeunesse, un baiser volé sous la pluie qui avait failli briser une amitié, mais que les triplés avaient exhumé comme des fossoyeurs zélés. Il t'a trahi une fois, il te trahira encore, hurla Benjamin, sa voix chevrotante de haine contenue. Clément, le plus silencieux, ajouta d'une voix basse, pour l'honneur de la famille, Nicolas. Pense à maman, à papa. Pense à nous. Nicolas se tourna vers Sébastien, ses yeux implorant une explication que l'autre ne pouvait offrir en public. Le prêtre balbutia une interruption, mais le mal était fait. Sébastien sentit une nausée monter, il avait juré à Nicolas la vérité totale, mais ce fantôme du passé, il l'avait eu, par peur de perdre cet amour si durement conquis. Les triplés, ces gardiens jaloux du sang Laurent, avaient fouillé, comploté, trahi la confiance fraternelle pour protéger leur aîné d'un pervers. Les invités étaient figés, Élise serrait le bras de Sébastien, murmurant « Tiens bon ». Mais Nicolas recula d'un pas, le doute creusant un gouffre entre eux. Sébastien. C'est vrai ? Sa voix, brisée, était un poignard plus affûté que toute accusation. Sébastien hocha la tête, les larmes brouillant sa vue. C'était il y a 15 ans. Une erreur. Je te le jure, Nico, depuis, il n'y a que toi. Mais les mots sonnaient creux dans le silence oppressant. Les triplés triomphaient, leurs sourires carnassiers comme des masques de carnaval. Alexandre leva le dossier comme un trophée, preuve à l'appui. Annulez ça, prêtre. Le prêtre, dépassé, consulta Henri du regard. Le patriarche se leva lentement, son visage un masque de pierre. Fils. Est-ce que tu savais ? Nicolas secoua la tête, dévasté. La chapelle, sanctuaire d'amour, se muait en tribunal familial. Sébastien sentit son monde s'effondrer. Il avait imaginé ce jour comme un phénix renaissant des cendres de leur lutte pour l'acceptation et les manifestations parisiennes pour le mariage pour tous en 2013, les nuits où Nicolas pleurait la désapprobation de sa mère, les voyages en Toscane où il se promettait fidélité sous les cyprès. Tout cela, balayé par des triplés vengeurs, ces doubles maléfiques nés de la même matrice mais forgés dans la haine de l'autre. Pourtant, au milieu du tumulte, une étincelle persista. Nicolas, malgré la douleur, tendit la main vers Sébastien. Attends. Laissez-moi réfléchir. Les triplés protestèrent, mais le prêtre imposa le silence d'un geste. La mère d'Élisabeth sanglota doucement, un mouchoir brodé contre les lèvres. C'est alors que Sébastien, dans un sursaut de désespoir romantique, se tourna vers l'orgue. « Chantez avec moi », murmura-t-il à Nicolas, sa voix chevrotante mais résolue. Et il entonna les premières notes d'une vieille chanson bretonne, Trimartolo, que seul Nicolas connaissait dans sa version intime, celle que Sébastien lui avait apprise lors de leur première nuit, un serment chuchoté sous les étoiles de Quiberon. Les triplés haussirent les sourcils, ils ignoraient ce rituel, ce fil invisible tissé entre les amants. Nicolas hésita, puis sa voix se joignit, fragile d'abord, puis forte, couvrant les murmures. Les invités, captivés, retinrent leur souffle. La mélodie s'éleva, un baume sur les plaies ouvertes, en ornance cornée en poltrède. Les triplés, déconcertés, se turent. Pour la première fois, la chapelle résonna non de cris, mais d'harmonie. La chanson s'épanouit comme une vigne sous le soleil, ses notes graves et mélancoliques tissant un voile sur le scandale. Sébastien et Nicolas, dos à dos face à l'autel, leurs voix entrelacées comme leurs doigts l'avaient été tant de fois, transformaient la chapelle en un cocon précaire. Antaoleno billant, Antaoleno. Les mots bretons, archaïques et tendres, parlaient de marins perdus en mer, d'amour défendu par les vagues, une métaphore que seul Nicolas saisissait, car c'était elle qui avait scellé leur premier « je t'aime » sur une plage battue par les embruns, quand Sébastien, encore hanté par son erreur lyonnaise, avait confessé ses peurs.
Les triplés, figés au milieu de l'allée, échangèrent des regards perplexes. Alexandre, le leader autoproclamé, serra le dossier contre sa poitrine comme un bouclier défaillant. Il avait passé des mois à compiler ses preuves, interrogeant des cousins oubliés, fouillant des tiroirs poussiéreux dans la maison familiale de Lyon. Pour lui, c'était une mission sacrée, préserver l'intégrité des Laurent, cette dynastie de fer où l'homosexualité n'était qu'une tâche à effacer. Benjamin, le plus impulsif, bouillonnait, ses poings serrés. Clément, le stratège silencieux, observait, calculant les retombées. Élisabeth, la mère, se leva d'un bond, ses talons claquant sur les dalles. Assez. 7. Cette mascarade musicale ne change rien. Sa voix, d'ordinaire feutrée par les conventions, craqua comme du cristal. Henri posa une main sur son épaule, mais son regard trahissait le doute. Pour la première fois, il voyait son fils aîné non comme un rebelle, mais comme un homme entier, vulnérable et fort à la fois. La chanson s'acheva sur une note suspendue, un silence lourd comme la brume provençale. Nicolas se tourna vers Sébastien, les yeux rougis mais brillants. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit » murmura-t-il, assez fort pour que les premiers rangs entendent. Sébastien déglutit, sa gorge sèche comme les vignes en août. Par peur. Peur de te perdre avant même de t'avoir. C'était une nuit stupide, un baiser sans suite, avec ton cousin Polo, celui qui est parti au Canada. Il m'avait consolé après une rupture, et... ça a dérapé. Mais Nico, je te jure, c'était avant nous. Avant que tu ne deviennes mon monde. Les invités murmurèrent, une cousine lyonnaise étouffa un hoquet. Les triplés explosèrent. Un baiser? C'était une liaison. Paul en a souffert des années, dépression, alcool à cause de toi, Duval, rugit Benjamin, avançant d'un pas menaçant. Clément ajouta, glacial, et tu oses chanter comme si ça effaçait tout? Notre frère mérite mieux qu'un menteur. Nicolas leva la main, stoppant net l'assaut. C'est à moi de décider. Sa voix, ferme malgré la tempête intérieure, fit reculer les triplés d'un pas. Il se tourna vers ses frères, ces miroirs déformants de son enfance. Vous trois. Vous avez toujours été mes gardiens, mes ombres. Mais là, vous franchissez la ligne. Ce jour est à nous, à Seb et à moi. Si vous l'aimez tant, cette famille, pourquoi la salissez-vous avec de la boue du passé? Alexandre blêmit, touché au vif. Les triplés s'étaient unis dans ce complot par loyauté mal placée, apprenant l'erreur de jeunesse de Sébastien via un oncle bavard, ils avaient vu l'occasion de sauver Nicolas d'un mariage impur. Mais sous le regard de leur frère, leur façade craquelait. Clément murmura, on voulait te protéger, Nico. Comme quand on était gosse, contre les bullies à l'école. Nicolas rit, un rire amer teinté de tristesse. Me protéger? En me trahissant? Vous avez fouillé ma vie, intercepté mes mets, harcelé Paul au Canada pour qu'il confirme. C'est de la trahison, pas de l'amour. Les mots tombèrent comme des pierres dans un étang, ridant le calme précaire. Sébastien, muet jusque-là, sentit une vague de gratitude l'envahir. Nicolas choisissait l'amour sur le doute ou du moins pour l'instant. Il prit la main de son fiancé, la serrant comme un ancre. Laisse-moi tout te dire, maintenant. Devant tous. Paul et moi, c'était une nuit de solitude. Il était perdu, moi aussi. Le lendemain, on a ri de notre bêtise, juré le silence. Il s'est marié, a eu des enfants. Moi, j'ai rencontré un garçon à Paris qui m'a appris l'honnêteté. Toi, Nico. Le prêtre, sentant le vent tourner, reprit la parole, messieurs, la cérémonie peut-elle reprendre? Mais Henri se leva, imposant le silence d'un geste. Pas avant que la famille ne parle. Sa voix grave, habituée aux salles de conseil, emplit l'espace. Il s'approcha de ses fils, les triplés d'abord. Vous avez agi par amour, je le sais. Mais l'amour n'est pas une cage. Nicolas a choisi. Respectez-le, ou quittez cette chapelle. Élisabeth sanglota plus fort, mais dans ses larmes perçait une fissure, peut-être, enfin, l'acceptation. Les invités, un mélange de progressistes parisiens et de conservateurs provinciaux, oscillaient entre scandale et fascination. Une amie de Nicolas, une drag queen repentie reconvertie en avocate, applaudit doucement, brisant la glace. Pourtant, le doute persistait en Nicolas. Tandis que les triplés, vaincus, reculaient vers les bancs, il entraîna Sébastien dans la sacristie adjacente,
une pièce exiguë au mur tapissé de livres latins poussiéreux. La porte claqua derrière eux, l'air y était étouffant, chargé d'encens et de tension. « Dis-moi la vérité, Seb. Toute la vérité. Était-ce plus qu'un baiser ?» Sébastien s'effondra sur un tabouret, la tête entre les mains. « Non. Mais j'ai menti par omission. J'avais peur que ça ravive les vieux démons de ta famille, qu'ils te retournent contre moi. On a lutté si dur pour ça, les coming out, les disputes avec tes parents, les nuits où tu doutais de nous à cause de leur silence. Je voulais ce mariage pur, sans ombre. » Nicolas arpenta la pièce, ses pas résonnant comme un métronome affolé. « Et si c'était plus ? Si Paul avait menti pour te protéger ? » La jalousie, cette vipère rusée, s'insinuait. Sébastien se releva, prenant le visage de Nicolas entre ses paumes. « Regarde-moi. 10 ans, Nico. 10 ans de voyage, de crise, de rire. Souviens-toi de New York, cette fois où on a dansé sous la pluie à Times Square, ivre de liberté. Ou de notre maison à la campagne, avec le chien qu'on n'a jamais adopté parce qu'on voyage trop. C'est ça, nous. Pas un fantôme de 15 ans. » Ils s'embrassèrent alors, un baiser salé de larmes, désespéré et vital. Dehors, les murmures enflaient, les triplés complotaient-ils encore ? Élisabeth frappait-elle à la porte ? Mais dans cet instant volé, l'amour renaissait, fragile comme une pousse sous la neige. Ils ressortirent, main dans la main. La chapelle les accueillit dans un silence expectant. Le prêtre, avec un sourire las, reprit, « Sébastien Duval, acceptez-vous Nicolas Laurent comme votre époux ?» Sébastien répondit d'une voix claire, « Oui, pour le meilleur et pour le pire. » Nicolas, les yeux dans les siens, murmura, « Oui. » Les anneaux glissèrent au doigt, les applaudissements éclatèrent, timides d'abord, puis tonitruants. Les triplés restèrent assis, Alexandre le menton haut, Benjamin les yeux baissés, Clément notant mentalement les fissures de leur alliance. Élisabeth se joignit au bravo, un geste forcé mais sincère. Henri, en père stoïque, leva son verre lors du toast, à l'amour, quel qu'il soit. Le banquet suivit dans les jardins de la propriété, sous des guirlandes de lumière qui clignotaient comme des étoiles filantes. Vins de la Drôme coulèrent à flots, toasts s'enchaînèrent, mais sous la surface, les courants agitaient. Sébastien et Nicolas dansèrent leur première valse, un slow langoureux sur la vie en rose, ignorant les regards. Pourtant, au milieu de la nuit, alors que les invités titubaient vers leur chambre, Nicolas attira Sébastien à l'écart, près d'un rosier épanoui. « Je te pardonne, Seb. Mais ça fait mal. » Sa voix était un chuchotement brisé. Sébastien hocha la tête, serrant son amant contre lui. « Je sais. Et je passerai le reste de ma vie à réparer. » Ils firent l'amour là, sous les étoiles, un rituel païen pour sceller leur union, ignorant que les triplés, tapis dans l'ombre d'un cyprès, observaient, leur rancune couvant comme un feu sous la cendre. Les jours suivants, la lune de miel à Santorin fut un baume. Ils cycladiques aux eaux turquoises, dînaient aux chandelles, nuit où leur corps se racontait ce que les mots taisaient. Nicolas rit à nouveau, Sébastien dessina des plans de leur future maison à un havre au bord de la Loire, avec un atelier pour lui et un bureau pour les articles de son époux. « On adoptera un chat, au moins, » plaisanta Nicolas. L'ombre s'estompait. Mais le retour à Paris ramena la réalité. Un appel d'Alexandre, « Félicitations, frère. Mais sache que Paul veut te parler. Il arrive en France. » Le ton était neutre, mais Sébastien y décela la menace voilée. Les triplés n'avaient pas abdiqué, ils préparaient le prochain acte. L'automne parisien s'installa comme un manteau usé, ses pluies fines lavant les boulevards Haussmann sans effacer les cicatrices. Sébastien et Nicolas rentrèrent dans leur appartement du Marais, les valises encore imprégnées d'iode et de jasmin. Les alliances scintillaient à leurs annulaires, talismans contre l'oubli, mais le dossier des triplés hantait les silences. Nicolas, absorbé par un reportage sur les migrants en Calabre, feignait l'insouciance, Sébastien, replongé dans ses plans d'agrandissement pour un musée lyrique, traçait des lignes droites pour masquer son anxiété. La première fissure apparut un mardi soir, sous un ciel plombé. L'interphone sonna, Paul, le cousin exilé, se tenait sur le perron, valise à la main, barbe grisonnante et yeux d'un océan traversé. « Je viens pour clore le chapitre, » dit-il d'une voix rauque, accent canadien mêlé de lyonnais. Nicolas l'accueillit avec une embrassade raide, Sébastien, en retrait, sentit son estomac se nouer. Ils s'installèrent au salon, thé fumant et biscuits alsaciens pour adoucir l'âpre. Paul,
ancien ingénieur reconverti en professeur de littérature à Toronto, raconta son périple, le vol long courrier, les doutes, l'appel des triplés qu'il avait arraché à sa femme et ses 2 filles. Tes frères, Nico. Ils m'ont harcelé. Dis la vérité sur Sébastien, ou on révèle ton passé à ta belle famille. J'ai cédé, par peur. Ces mots tombèrent comme des feuilles mortes. Nicolas pâlit. Quelle vérité? Paul hésita, jetant un regard à Sébastien. Ce n'était pas qu'un baiser. Une semaine, à Lyon. Des nuits volées, des promesses chuchotées. Puis j'ai fui, honteux. J'étais marié en secret, tu le sais. Mais Seb. Il m'a aimé, vraiment, avant de partir. Sébastien bondit. Mensonge. C'était une semaine, oui, mais platonique après le premier soir. Tu l'as embelli pour tes regrets. La voix de Paul trembla, peut-être. Mais les triplés ont les lettres. Des mots tendres, signés ton Seb. Nicolas se leva, renversant sa tasse. Le thé se répandit comme du sang dilué sur le tapis persan. Lettres? Tu as gardé ça? La révélation frappa comme un coup de butoir. Sébastien nia, furieux, j'étais jeune, ivre de liberté refoulée. Ces mots étaient d'un gamin perdu, pas d'un homme. Mais Nicolas, blessé au vif, sortit en claquant la porte, errant sous la pluie vers le pont des Arts. Paul, penaud, murmura, désolé, Seb. Les triplés m'ont promis le silence sur mon propre adultère passé. J'ai craqué. Seul avec l'ombre du cousin, Sébastien sentit la trahison s'enraciner. Non pas celle de Paul, mais celle des frères, ils avaient manipulé, menti, pour fissurer l'union naissante. Il appela Élise, sa sœur, qui arriva en taxi, parapluie dégoulinant. C'est une vendetta, Seb. Les Laurent haïssent ce qu'ils ne contrôlent pas. Rappelle-toi l'enfance de Nico, les triplés le surprotégeaient, l'étouffaient. C'est leur façon d'aimer possessive, destructrice. La nuit fut un supplice. Nicolas rentra à l'aube, trempé, les yeux gonflés. Ils ne se parlèrent pas, le lit, autrefois refuge, devint un champ de mine. Les jours suivants, une guerre froide s'installa, café-bus en silence, baisers évités. Nicolas plongea dans son travail, interviewant des activistes LGBTQ+, pour un article sur l'homophobie résiduelle en France post-mariage pour tous. Ironie cruelle, il citait des témoignages de familles déchirées, ignorant que la sienne minait la sienne. Sébastien, lui, noya son chagrin dans l'architecture. Il redessina la maison de la Loire, ajoutant une tour d'observation pour voir l'horizon clair. Mais les nuits, quand Nicolas dormait tourné dos, il revivait la chapelle, la chanson, ce sauvetage éphémère. Trimartolo, hymne de marins bretons, parlait de fidélité face à la mer déchaînée ou leur mère, à eux, les tempêtes intimes. Le point de rupture survint un vendredi, lors d'un dîner familial imposé par Henri. La maison des Laurent à Lyon, un hôtel particulier du 18e au lustre de cristal, bruissait de serviteurs discrets. Élisabeth avait cuisiné un coq au vin parfumé à la truffe, mais l'air était vicié. Les triplés étaient là, avec épouse et enfants, un tableau idyllique de normalité hétéro. Alexandre présidait, Benjamin taquinait ses neveux, Clément observait, calculateur. Henri, en bout de table, leva son verre à la famille. Malgré tout. Le malgré tout piqua Sébastien comme une épine. Nicolas, à ses côtés, serra sa fourchette jusqu'à blanchir les jointures. Le repas s'étira, anecdotes anodines masquant la tension. Puis, inévitablement, Alexandre attaqua, Paul est reparti, content d'avoir clarifié les choses. N'est-ce pas, Nico? Nicolas explosa. Clarifier? Tu veux dire manipuler? Tu as forcé un homme marié à mentir pour détruire mon mariage? Les enfants se turent, les épouses rougirent. Benjamin intervint, on voulait la vérité. Seb t'a caché ça pendant 10 ans. Clément ajouta, et si c'était récent? Si Paul n'était qu'un de plus? Sébastien se leva, la chaise raclant le parquet comme un cri. Assez. Vous n'êtes pas des frères, vous êtes des inquisiteurs. Nico, dis-leur d'arrêter, ou je pars. Nicolas, déchiré, balaya la table du regard, sa mère suppliante, son père impassible, ses frères défiants. Sortons, murmura-t-il enfin, prenant la main de Sébastien. Dehors, sous la pluie lyonnaise qui martelait les pavés, ils marchèrent en silence vers la Saône. Le fleuve, gonflé d'eau trouble,
reflétaient les lumières des ponts comme des promesses brisées. Nicolas s'arrêta sous un réverbère, son visage ruisselant. « Je doute, Seb. Pas de toi, mais de nous. Comment reconstruire sur des mensonges ?» Sébastien, le cœur en lambeaux, chanta alors, d'une voix brisée, Andavugal, Andavugal. Les premières notes de leur chanson. Nicolas se joignit, hésitant, puis avec ferveur. Des passants s'arrêtèrent, émerveillés par ces deux hommes sous la pluie, leur voix un duo contre la nuit. La mélodie les enveloppa, rappelant Quiberon, les vagues, le serment, je t'aime au-delà des tempêtes. Ils rentrèrent à Paris le lendemain, un armistice fragile. Nicolas entama une thérapie de couple, avec un psychologue queer du quartier latin. Sébastien brûla les plans de la maison, en traçant de nouveau au plus grand, pour deux âmes blessées. Mais les triplés n'en avaient pas fini. Un mail anonyme arriva, des photos truquées de Sébastien avec Paul, récentes, fabriquées par un logiciel basique. Pièce à conviction pour un divorce naissant. Nicolas, voyant les images, craqua. « C'est fini, Seb. Je ne peux plus. » Il partit chez un ami, laissant Sébastien seul dans l'appartement, les murs résonnant d'échos vides. La trahison des triplés avait gagné, non par vérité, mais par poison distillé. Pourtant, dans la solitude, Sébastien composa une lettre. Pas pour Nicolas, mais pour les frères. Vous avez gagné une bataille, mais perdu un frère. L'amour n'est pas une possession. Il ne l'envoya pas, au lieu, il prit le train pour la Bretagne, cherchant les vagues qui avaient vu naître leur histoire. Nicolas, de son côté, confronta les triplés lors d'une visite impromptue à Lyon. Vous m'avez volé mon bonheur. Pourquoi? Une illusion de pureté? Alexandre fondit en larmes, rare brèche dans sa cuirasse. On avait peur de te perdre, Nico. Sans nous, sans la famille. Benjamin et Clément hochèrent la tête, vaincus. Pour la première fois, ils virent leur frère non comme un enfant à protéger, mais comme un homme à respecter. Le pardon germa là, dans le salon aux portraits ancestraux. Nicolas revint à Paris, trouvant Sébastien parti. Paniqué, il le traqua jusqu'à Quiberon. Sur la plage, sous un ciel d'ardoise, il le trouva assis, guitare en main, chantant leur hymne aux mouettes. « Reviens », murmura Nicolas. « Chantons ensemble, pour de bon. » L'hiver s'abattit sur la France comme un linceul brodé de givre, transformant la Loire en ruban argenté et Paris en féerie de lumière tamisée. Sébastien et Nicolas, réconciliés sur la plage de Quiberon, rentrèrent plus forts, mais marqués comme une toile de maître restaurée, avec des craquelures discrètes. La thérapie devint leur rituel hebdomadaire, le psychologue, un homme d'une cinquantaine d'années aux lunettes rondes et à l'accent marseillais, disséquait les mensonges avec une douceur chirurgicale. L'amour, c'est pas une cathédrale parfaite, c'est un chantier perpétuel, philosopha, citant Camus pour adoucir les révélations. Nicolas écrivit son article, un plaidoyer poignant sur les familles toxiques au sein de la communauté LGBTQ+, publié dans Le Monde avec un tirage record. Les triplés lurent, en silence, Alexandre envoya un mail laconique, désolé. On réfléchit. Pas de l'excuse fleurie, mais un pas minuscule, breton dans son austérité. Sébastien, lui, lança le projet de la maison, un pavillon écologique près d'Amboise, aux lignes courbes inspirées des vignes drômoises. Pour nous, et peut-être un jour, pour d'autres, dit-il à Nicolas lors d'une visite du site, main dans la main sous un ciel de plomb. L'architecte en lui voyait dans ses murs un symbole, résilience, ouverture. Nicolas, pragmatique, ajouta, et un atelier pour tes croquis coquins. Leur intimité renaissait, lente et profonde. Nuit où les corps redécouvraient les contours familiers, matin paresseux avec croissants et confitures. Pourtant, l'ombre des triplés planait. Clément, le plus rusé, contacta Sébastien en privé, rencontrons-nous. Seul à seul. Pour enterrer la hache. Méfiant, Sébastien accepta, dans un café anonyme de la place des Vosges. Clément arriva seul, costume impeccable, mes yeux cernés. Je ne suis pas là pour m'excuser, pas encore. Mais pour comprendre. Pourquoi lui? Pourquoi notre frère, à nous, les gardiens? Sébastien rit doucement. Parce qu'il est libre. Et vous, vous l'enfermez dans une cage dorée. Clément baissa la tête. On a grandi avec l'idée que la famille est tout. Sans descendance, sans normalité, on perd l'héritage. La conversation s'étira, deux hommes disséquant l'amour comme un traité philosophique Sartre contre les conventions bourgeoises.
de la naquit une trêve, Clément convainc les frères à une retraite familiale en Provence, sans épouse ni enfant. Nicolas y alla, méfiant, Sébastien l'attendit à Paris, dessinant des plans de réconciliation. La semaine fut un tourbillon, randonnée dans les garrigues, vin rosé au coucher du soleil, confession au coin du feu. Alexandre craqua le premier, on t'envie, Nico. Ta vie, ton courage. Benjamin admit sa jalousie, nos mariages sont corrects, mais pas passionnés comme le vôtre. Clément, stratège, proposa, laissez-nous une chance. On veut connaître Seb. Vraiment. Le retour marqua un tournant. Les triplés invitèrent le couple à Lyon pour Pâques. Élisabeth, apprivoisée par les articles de Nicolas, prépara un agneau rôti, Henri discuta architecture avec Sébastien, un rare pont. Les enfants des triplés, curieux, bombardèrent le tonton Seb de questions, pourquoi vous dansez pas avec une dame? Sébastien rit, parce que l'amour choisit qui il veut. Mais le vrai test vint en mai, lors d'une crise, Nicolas, stressé par un deadline, reprocha à Sébastien son passé fantôme. Une dispute éclata, verre brisé, porte claquant. Sébastien partit, errant vers la scène, où il s'assit sur un banc, guitare sortie du sac. Il chanta le Tri-Martolo, voix rauque contre le vent. Un policier compatissant l'écouta, des touristes applaudirent. Nicolas, alerté par un appel d'Élise, le trouva là, micro en main d'un badaud. Le baiser de réconciliation, public et fiévreux, fit le buzz sur les réseaux Amour breton trending à Paris. Les triplés, voyant la vidéo, appelèrent « Vous êtes fous, mais beau ». Un rire partagé, premier vrai. L'été apporta la concrétisation, la maison d'Amboise achevée, inauguration avec la famille au complet. Élisabeth planta un rosier, Henri tailla une pierre pour la cheminée. Les triplés, gauches mais sincères, offrirent un tableau une marine bretonne, rappel de la chanson. Pour que vous chantiez toujours, dit Alexandre, ému. Pourtant, la profondeur de leur lien se testa lors d'une maladie, Sébastien, diagnostiqué d'une leucémie précoce lors d'un check-up routine, affronta l'hôpital Necker avec stoïcisme. Nicolas veilla, dormant sur des chaises pliantes, tenant sa main pendant les chimios. Les triplés vinrent en rotation, apportant des bouquins et des blagues plates. Clément, pragmatique, organisa les paperasses, Benjamin diverti avec des histoires de gosses, Alexandre, enfin, pleura ouvertement, perds pas, Seb. T'es des nôtres maintenant. La rémission vint en septembre, un automne doux comme une caresse. Sébastien, affaibli mais vivant, écrivit un mémoire, L'architecture de l'amour, sur comment les murs protègent mais les fenêtres libèrent. Nicolas le publia, préface signée Mon mari, mon phare. Leur anniversaire de mariage, un an plus tard, fut célébré à la chapelle Saint-Vincent au Cercle Vertueux. Pas de triplé pour interrompre, mais pour chanter. Sous les vitraux, Alexandre entonna maladroitement un Tri-Martolo, rejoint par Benjamin et Clément, voix discordante mais cœur sincère. Sébastien et Nicolas, enlacés, rirent aux éclats. Élisabeth essuya une larme, Henri sourit, fier. La trahison, cette fois, s'était muée en leçon, l'amour n'efface pas les cicatrices, mais les transforme en constellations. Les triplés, assagis, devinrent oncles honoraires quand Nicolas et Sébastien, via une agence, accueillirent un garçon ukrainien de 5 ans, Ivan, aux yeux verts comme Sébastien. La famille s'élargit, non par sang, mais par choix. Le printemps 2027 fleurit sur Amboise comme une promesse tenue, ses cerisiers enneigeant les berges de la Loire d'un rosaire de pétales. La maison du Val-Laurent, avec ses baies vitrées ouvertes sur le fleuve, bruissait de vie, rire d'Ivan courant après un chiot golden retriever nommé un martolo, cliquetis de couverts lors des dîners familiaux. Sébastien, remis de sa maladie, supervisait l'extension une serre pour les herbes aromatiques, symbole de croissance patiente. Nicolas, promu éditeur chez un média indépendant, rentrait les bras chargés de manuscrits sur l'identité queer en Europe. Les triplés, transformés par le temps et les épreuves, visitaient souvent. Alexandre, divorcé de son épouse trop conventionnelle, explorait timidement les apps de rencontres gays, conseillés par Nicolas avec une ironie fraternelle. Prends ton temps, frangin. L'amour, c'est pas une acquisition Peugeot. Benjamin, père de jumeaux espiègles, militait désormais pour l'éducation inclusive dans son usine. Clément, toujours le cerveau, finançait un fonds pour les familles LGBTQ+ recomposées, en mémoire de la chapelle. Élisabeth, adoucie par les petits-enfants biologiques et adoptifs, tricotait des pulls pour Ivan, ses aiguilles claquant comme un métronome de pardon. Henri, retraité, pêchait avec Sébastien,
échange bourru sur la vie, j'ai été dur, fiston. Mais voir Nico heureux. Ça vaut toutes les traditions. Le patriarche, jadis pilier de silence, lisait désormais Proust, à la recherche du temps perdu, ironie littéraire pour un homme qui avait failli perdre son fils. Pourtant, le cœur de leur histoire battait dans les instants intimes. Chaque soir, après le coucher d'Yvan, Sébastien et Nicolas s'asseyaient sur la terrasse, guitare en main. Trimartolo n'était plus une urgence, mais un rituel, voix harmonisée par les ans, paroles bretonnes murmurées comme un code conjugal. Andavugal, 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 andavugal. Les notes flottaient sur l'eau, appel aux marins intérieurs, rappel que l'amour, comme la mer, apaise après la tourmente. Un été, lors d'un voyage en Bretagne, ils retournèrent à Quiberon. La plage, inchangée, les accueillit avec ses dunes blondes et ses vagues chuchoteuses. Yvan, émerveillé, construisit un château de sable, les triplés, invités surprise, aidèrent, leurs costumes de ville tachés de sel. Autour d'un feu de camp, bière en main, Alexandre confessa, ce jour à la chapelle. On était terrifiés. Pas de toi, Nico, mais de ce qu'on perdait, notre unité. Nicolas hocha la tête. Et moi, j'ai gagné une famille plus grande. Sébastien, observant les flammes, ajouta, la trahison nous a brisés, mais le chant nous a recollés. Cette chanson, que seul le mari connaissait, c'était notre secret, notre arme. Les frères levèrent leurs bouteilles, un toast à l'imprévu. De retour à Amboise, la vie s'écoula en cycle bienveillant, anniversaire bruyant, Noël avec crèche païenne, voyage en train vers Paris pour des pièces de théâtre queer. Yvan grandit, bilingue en français et ukrainien, posant des questions précoces, Papa Seb, pourquoi t'as pas de maman? Réponse simple, parce que l'amour vient en toute forme, comme les nuages. Le climax inattendu survint en 2028, lors d'une tempête qui ravagea la Drôme. La chapelle Saint-Vincent, leur berceau chaotique, menaça de s'effondrer sous les vents hurlants. Henri appela, voix chevrotante, venez. Pour la sauver. Sébastien et Nicolas, avec les triplés et familles, convergèrent, échafaudage dressé, pierres repositionnées, un sauvetage collectif. Clément coordonna, Alexandre hissa les madriers, Benjamin chanta pour rythmer le labeur. Au cœur de la nuit, sous la pluie battante, ils entonnèrent Trimartolo hymne contre l'orage, voix unies comme jamais. La chapelle tint, au matin, arc-en-ciel sur les vignes. Élisabeth organisa une messe laïque de gratitude, où Sébastien et Nicolas renouvelèrent leurs vœux, entourés de tous. Pour le meilleur, le pire, les interruptions triplées, plaisanta Nicolas. Rires fusèrent, Yvan lança des pétales. Le dénouement fut humaniste, sans fanfare, une famille élargie, imparfaite, aimante. Sébastien publia son livre, Nicolas écrivit une suite sur la rédemption fraternelle. Les triplés, enfin libres, dansèrent à un bal queer à Lyon, premier pas dans l'acceptation de soi. Des années plus tard, vieux et ridés, Sébastien et Nicolas s'assirent sur leur banc de Loire, guitare usée entre eux. Chante avec moi, Marie, murmura Sébastien. Nicolas sourit, voix affaiblie mais vraie, toujours. La mélodie s'éleva, un fil d'argent vers l'éternité aux preuves que l'amour, interrompu ou non, chante plus fort que les tempêtes. Et dans ce chant, la France, de ses côtes bretonnes à ses collines provençales, murmura son approbation, un oui humain, nuancé, vivant.